Bienvenida, bella alma. Antes de comenzar con este video, te pido que me dejes un buen like, que te suscribas al canal y quiero invitarte a que en los comentarios escribas la afirmación de hoy, que mientras la escribas visualices que tu teclado tiene letras luminosas con raíces que te conectan con esta bella afirmación. Y para que ésta sea más poderosa para ti, es importante llegar hasta el final del video para así haber completado las 108 veces. Vamos allá. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. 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 Todo en mi vida sucede en perfecta armonía.
Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía.
Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Todo en mi vida sucede en perfecta armonía. Gracias por darte este momento de conexión y verdad. Recuerda que cada palabra que pronuncias es una semilla. Cuídala, siémbrala y florece desde el amor. Recuerda suscribirte al canal y darle like al video. Con amor, Paula Afirmaciones.